Aloha hou kākou. Hoʻomau nō kākou kēia heluhelu ʻana i kēia wahi moʻolelo, ʻeā? ʻO Kūʻaiāliʻi ka mea hope, a ua huakaʻi nō ʻo Kūʻaiāliʻi me nā kaikamahine a me a me nā makaʻāinana mai Puna a i Kona. A i kēia manawa e pae ana nō ka waʻa i Kona. But koe ʻo paʻakikī kēia heluhelu ʻana ʻoiai uh, ke, me kēia ke ʻano kikokiko ʻana. Uh, so, paʻakikī. But uh, I'll kind of just share what I think some of this stuff says. Uh, ka mea nui nō, um, I think this is ka wā i ka pae, no, I can't see it. Um, aia ʻo ʻĀpua ma, ʻĀpua ma ke kaʻeone or kaeone kahi i kīloi ʻia kīloi i ka moʻopuna o ka pae ʻana. But anyway, they're on the they're about to pae the waʻa. This is really paʻakikī, ʻaʻole hiki ke ʻike nā mea holoʻokoʻa. So hoʻomau ana nō kahi i hiki ke heluhelu ʻia. Lilo loa ko ʻĀpua mau noʻonoʻo no kēia mau mea ʻano poina ihola ʻano poina ihola ʻo ia i ka hoʻomanaʻo ʻana aʻe no ka moʻopuna, a i pūʻiwa ʻo ia i ke paʻi ʻana o Keakakīlohi ma kona kua a nīnau ihola ʻo a nīnau ihola iā ʻĀpua. ʻAuhea ka moʻopuna a kāua? ʻAkahi nō a ʻĀpua a hāʻupu aʻe no ka moʻopuna. A puana aʻela ʻo ia me kēia mau ʻōlelo me ke ʻano, ma ke ʻano nīnau. ʻAuhea ka moʻopuna a kāua? A huli aʻela ʻo ia a nānā akula i ka moana. ʻIke akula ʻo ia i ka waʻa i ka waʻa o ka moʻopuna i ka hoʻololi ʻana aʻe iā hope o ka waʻa, me ka lālau ʻana aku i kāna hoe, a kaʻikaʻi aʻela i luna me ka manaʻo e hoe a hoʻi hou nā Puna, hoʻi hou no Puna. Eia naʻe, lohe maila ʻo ia i ka leo pule i ka leo pule palo o kona kupunahine penei, E kū a ka lani kapu akua, hoʻolono i ka leo kāhea kono, he ʻo ia, he kanaka ke kino, mahae naʻe ka ʻaui akua, nonohua ka noʻonoʻo, ka leo ou, ka leo o kūpuna. Aia ka uila nui ma ka ʻehe i ka lani, nākolo ka pōhaku o Kanehekili. Paʻapaʻaina ka lewa lani iā Kaualoko, ʻo Nānā ka mālama he ʻino. Kū ka punakea kai koʻo ka moana. Kū ka punakea kai koʻo ka moana. Halelo ka paʻalā. Ahuwale ka pōhaku, ʻo kū kēia, ʻo kū kēlā. Kū mai ka malama ʻelua. Kū mai ka malama ʻelua o Welehū. Haʻakokohi ka ʻino, ke kuakoko. Ka inaina o kini ke akua. ʻAi lā, ʻai lā ka pōnalo nā mea kanu. Peʻa ka lima ma ke kua, manawa ʻino. Manawa ʻino ʻeha ke akua. Huli ka noʻonoʻo o Makaliʻi. Kaʻau huhū poina. Kai, u, kai ka uhu. ʻUʻulu ka huhū ka inaina. Kūkūkū iho. Hānau ke kanaka i ke i kaʻaona ʻo kona kēia a ka pohu. He mālie, he kai malino. Alia ka inaina ka huhū e ke akua e ʻO wahine wahine iā ʻeleʻele ka malama, ka māhoe mua a Waikolī, o Waikoliʻi. E ke aliʻi, e ke aliʻi ē, e kūʻai aliʻi, e pai, he mālie ka waʻa, o, he mālie ke awa o Kaʻū, ʻo ka huhū o ka inaina, ka manawa ʻino, he ʻōpū aliʻi, e pai ē. I ka lohe ʻana o Kūʻaiāliʻi i nei leo palo a kona kupunahine. ʻOiai ʻo ia e lālau iho ana i ka hoe a hoe aku i nā waʻa, i ka waʻa no mua me ka manaʻo me ka manaʻo e hoʻi hou no Puna, akā ua hoʻopau ʻia ia manaʻo ʻana ona pēlā ma muli o ka leo kāhea o kona kupunahine, a hoʻohuli hou aʻela ʻo ia i ko lākou waʻa a pae akula no uka ma kahi a kona kupunahine e kū mai ana ma luna o ka ʻēheu o nā manu i kau ai, i kau aku a ka e a ma luna o ka ʻēheu o nā manu i kau aku ai ka ʻeo, ka ʻeoʻeo a Pua me kona kupunahine a me nā uʻi o Nuʻumealani. Uh, I can't see this. Just go ahead and skip to where I can read. I loa nō ʻo Kūʻaialiʻi a komo i kona hale, ua hāʻule akula ʻo ia hōʻoluʻolu. A ia, a ia wā nō, a ia wā nō hoʻi nā uʻi o Nuʻumealani i hoʻi aku ai no nā hālau i hoʻomākaukau ʻia no lākou. ʻAʻohe mau hana i ke aliʻi ia manawa, ia pō a ao aʻe. Ua hoʻokani kanaka, ua hoʻokani kanaka o Kona, ua hoʻokani nā kānaka o Kona no kēia mea e ʻā nei ma waho o ka hale, kahi a Kūʻaialiʻi e moe nei. Ua nui ko lākou pioʻo me ko, me ko lākou manaʻo ua pau ka hale i ke ahi. ʻAʻohe nahe, ʻaʻohe naʻe ʻo ia ka mea ʻoiaʻiʻo, akā, ʻo ka nani, ʻo ka naninani ia o ka moʻopuna a Pua e puka lā ma waho o ka hale. No ke ʻano malihini hoʻi o nā makaʻāinana o nā Kona i kēia mea a ma waho o ka hale, Pēlā lākou i hoʻokanikani a pihē ai. A lohe nā keiki mua a Holualoa, a lohe nā keiki mua a Holualoa mā no kēia mau leo ʻuā o nā, o nā kānaka, ʻo lākou kekahi i hoʻopupule pū ʻia no kēia mea ʻā. I ka lohe ʻana o ko lākou makuahine no kēia noke o lākou i Haʻanui, ua pane hoʻolalau, pane hoʻolalau aʻela i kāna mau keiki mua ma ke ʻano hoʻohūnāhūnā. ʻAʻohe ia he ahi, he mea mau nō ia no ia hale. E ʻike mau aku ana ʻoukou ia mea ma kēia hope aku. Ka ʻike ʻana o ke kaikuaʻana o Kūʻaialiʻi. I ka hiki ʻana i ka wā i ke aliʻi, ua hoʻomākaukau ʻo Holualoa mā kāna mau keiki uʻi. O, ua hoʻomākaukau ʻo Holualoa me kāna mau keiki uʻi a lāua i ʻōlelo iho ai ʻo lākou nā uʻi o Kona. Eia kā he pale wāwae ko lākou uʻi no ko lākou pōkiʻi ma ko ʻĀpua ʻaoʻao. Ua kāhiko ʻo ia i kāna mau i kāna moʻopuna e like me ka ke kapukapu akua a me ka hanohano aliʻi a me ka hanohano aliʻi nō hoʻi o ia manawa. A pēlā nō hoʻi kāna mau moʻopuna wahine. A ʻo lākou a pau, aia ma ko, aia ma, aia ma ko Kūʻaialiʻi ʻaoʻao, kahi i kū ai me nā kāhili ma ko lākou lima e paʻa ana. Aia hoʻi nā manu ke pōhai lā ma luna o ka hale, kahi a Kūʻaialiʻi e noho lā, a me nā hōʻailona maʻamau a kākou nō i ʻike e like me e like nō me ma mua. I ka hele ʻana mai o nā mākua me nā keiki e ʻike i e, e ʻike me kā lāua mau me kā lāua keiki muli, he kū i ka he kū i ka maikaʻi a me ka mahalo ia e nā makaʻāinana. A i ka hiki ʻana nō naʻe o Holualoa mā a komo i loko o ka hale o Kūʻaiāliʻi, a ʻike akula lākou e kū mai ana ʻo ia me ka ʻihiʻihi kapu aliʻi a kapu akua, a i ʻoi aku hoʻi ka uʻi a me ke kanaka maikaʻi. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana. Hana wau i wikiō wehewehe.